Purnuh, pomalo pripit posrnuh, pomalo postiđen, pomalo povređen, pomalo zgrožen, povijen, poplašen, potišten, pod teretom neizvesnosti teturam. Prolazim po parkovima, po plažama, po posteljama, po prošlosti, po poverenju, po pomrčini. Povraćam ostatke polusvarenih palačinki, izljuvke pomešane sa vinom pišam, polulud, polupijan, poluzbunjen, promukao i pokisao, padam pa ustajem. Pun prezira, pun pakosti, pun podsmeha, podozrenja i očaja, pitam se kakva je ovo svetkovina. Pitam se kakva je ovo svetkovina, pokušavam, psujem, pokvarih se, previše praznine, previše, posustajem prolaznik i putnik, plaše me senke, povređuju pogledi, prikradaju mi se u magli prikazi aveti jaždaje, pomisao da prdnem usred neke lažne ozbiljnosti, mamin i osmeh na lice, popijena piva i dim cigareta, opušci popušenih po pikslama, po podu, po stolu, predajem drugima beskorisna znanja, prodajem maglu, polunag i pometen, Prometej, pradavno proslavljeni pojeden, pa ipak, ponekad, poželim po nešto, prečesto možda, pa briznem u plač, pajac, opijen, poljupcima. Hvala, to su bile prve dve pesme.